Pemirsa, kita akan memasuki habar nang penambayan. Sekretariat DPRD Banjarmasin sudah menyiapkan segala perlengkapan untuk acara pelantikan anggota legislatif nang baru pada hari Senin 9 September 2019. Salah satunya pin nang dipasang di bagian baju sebelah kanan anggota dewan, di mana bahan pin nang digunakan terbuat dari besi kuningan bersapukan emas dengan harga per buahnya berkisar Rp300.000. Sekretariat DPRD Banjarmasin sudah menyiapkan segala perlengkapan untuk acara pelantikan anggota legislatif nang baru pada hari Senin 9 September 2019. Salah satunya pin nang dipasang di bagian baju sebelah kanan anggota dewan, di mana bahan pin nang digunakan terbuat dari besi kuningan bersapuhkan emas dengan harga per buahnya berkisar Rp300.000. Pejabat teknis pelaksana kegiatan pengelolaan kelengkapan wan atribut anggota DPRD Banjarmasin Ahmad Sauki, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 4 September 2019 memadahkan, bila pembuatan pin anggota DPRD Banjarmasin periode 2019-2024 ini kada berbahan emas murni, tapi berbahan besi kuningan nang disapu emas. Sedangkan bagian belakang pin pakai besi magnet untuk anggota dewan lelaki, wan pakai peniti untuk anggota dewan babinian. Menurut Kasubag Protokol wan Kehumasan DPRD Banjarmasin ini, pemberian pin kada berbahan emas murni tersebut untuk anggota DPRD Banjarmasin sudah berlaku pada periode sebelumnya. Selain itu, mengacu pada hampir seberataan DPRD di Indonesia nang jua kada membuat pin emas. Sedangkan kelengkapan lainnya pada prosesi pelantikan nanti, ujar Ahmad Sauki, nang kaya pakaian jas lengkap pun sudah dipersiapkan dengan haraga nang dialokasikan Rp2,5 juta seorangnya. Untuk kostum pelantikan wakil rakyat nang baru ini adalah pakaian sipil lengkap atau pakai jas dengan pakaian putih di bagian dalam wan berdasi. Kami menyiapkan 45 anggota. Harga per satuan pin itu sekitar 300.000, Pak. Walaupun di pagunya sekitar 400, kami cuman sekitar 300.000 per satu pin. Itu kenapa, Pak, kada dibelikan apa, emas kayak sebelum-sebelumnya? Karena memang pagunya, Pak, kami pagu untuk pengadaan pin itu hanya terbuat dari senilai kuningan lah itu, tidak senilai emas. Apa karena aturan juga, Pak? Enggak, padahal sebelumnya itu tidak ada aturan, tapi memang waktu dianggarkan itu bukan emas gitu loh. Selain mendapatkan fasilitas baju jas, anggota dewan ini, ujar Ahmad Sauki, jua mendapatkan pakaian sipil resmi berbentuk semi jas dengan haraga Rp1.250.000 seorangnya. Kemudian akan mendapatkan pakaian sipil harian nang haraganya sekitar 1 juta rupiah per setelnya. Masing-masing anggota dewan mendapatkan dua setel PSH. Bubuhan anggota dewan nang baru jua akan dibuatkan baju adat Banjar nang anggarannya 3 juta rupiah seorangnya, wan baju batik sasirangan haraganya berkisar Rp500.000 salambarnya.